ステ。ナマステ。私はビシャルです。インドの問題に住んでいます。8月中旬からこの学校のスタッフとして働き始めました。校長先生にこの学校のスタッフとして選ばれて大変ありがたいです。校長先生からは仙台についても、それからその学校についてもいろいろ学びました。日本は素晴らしい国です。それで、技術ですね、技術の点でも大変優れています。そんな日本の中でも仙台という町は自然のいっぱいところで日本らしいものがたくさん残っていると思います。だから日本の文化とか歴史に興味のある人はぜひ一度仙台に行ってみれば一番いいと思います。それからはね、うちの学校について少し話します。学校はですね、一番いい学校で生徒のために考える厳しい学校です。先生たちも日本語をしっかり教えてくださいます。そんな素晴らしい学校の生徒たちも素晴らしい勤勉であるべきですから、私は勤勉なインド人の学生、日本語を日本で学びたい学生たちを入学させるために一生懸命努力をしています。今まで私は校長先生と星野先生と文さんに会いました。みんなとてもいい学校から来ているいい人たちです。それから、違う国ですね、知らない国を学校のために見回っています。その学校で勤勉な人たちを入学させるためですね、そんな一生懸命頑張っているチームの一員として選ばれて大変嬉しいと思います。それからは、あなたたちもこれからですね、円滑な充実した学生生活を送るようにと祈っています。じゃあよろしくお願いします。一生懸命頑張っている学生、日本語を学びたい学生を知っていたらぜひうちの学校を紹介してもらいたいです。よろしくお願いします。英語でお願いします。はい。Namaste. I am Vishal Pujari. I live in Mumbai. It's the city in India. I have been working with this school since last month. I am happy to be a part of this school and I am grateful to our principal for having selected me as the staff in India. I have learned a lot about Sendai and this school from our principal. Japan is a wonderful country and excellent in terms of technology. Even so, Sendai city in Japan has a lot to offer in terms of the natural beauty and the cultural heritage of Japan. So those who have an interest in the cultural history of Japan must visit Sendai once. About the school, it's a great school with things about its students, and the teachers here speak Japanese thoroughly. It is also strict when it comes to punctuality. It is necessary that such a great school must have great students as well. So, in order that great students enter the school, I will work relentlessly. Till now, I have met our principal, Mr. Yuki Toru, Chief Teacher Junko Hoshino, and Administrator Mr. Hui. I think they are really kind-hearted people and are working really hard
so that their visit in India is a success. I feel extremely privileged to be a part of such a team. And I thank you from the bottom of my heart for selecting me. I wish you all the best in your journey as a student in Japan. Thank you.